Hello everyone, welcome back to my new vlog. तो आज का vlog होने वाले है Sunday vlog। अभी हम लोग जा रही है, मतलब रूम से निकली हूँ मूवी देखने के लिए तेरे एक्स में। तो वो देखने के बाद आप लोगों को बताऊंगी कैसा है। तो अभी हम लोग निकलेंगे, गेट के बाहर आ गए हैं। इतना लेट हुआ आज, शायद स्टार्ट होगा, हम लोग जब पहुँचेंगे तो ऑलरेडी स्टार्ट हो गया होगा। तो फाइनली हम लोग पहुँच गई। तो अभी हम लोग जल्दी जल्दी अंदर जाएंगे। मैंने यहाँ पे हस्बैंड को बोल रही हूँ, यहाँ देखो बोल के, क्योंकि वो उसका फेस दिखाना नहीं चाहता ना, तो इसलिए। मैं माइक लेके नहीं गया था मूवी देखने के टाइम पे, तो मैं बात नहीं किया। अभी वॉइस ओवर कर रही हूँ मैं, क्योंकि बहुत टाइम के बाद मैंने व्लॉग बनाया है, तो थोड़ा शर्म करती है। यहाँ पर पूरा बॉडी चेकिंग होता है, मेरा हस्बैंड का भी हुआ है। और फाइनल हम लोग एंट्री कर गए, लेकिन movie already start हो गया है। उतना भी नहीं, थोड़ा, 15 मिनट। Movie naibai phailaila ha. Bahai wngjakha kisa sagrani movie. Rang sokla hande. Ba, ang je movie naimani, je asai movie naimani aswk doro khe ma kaya khoti. First tini se aswk doro khe ma ka kho. Belai naithok laha, mokol durai durai wngwi belai hani. Ba, phatani omo sa alka wngkha laha. Waisa first doro khe ma kaya kho movie rok naiwi ang. O movie no first naima kala first doro khe muktwi phaima sili ai phrwi. Skap twi ya hamasta mo twi di hui skap twi se sa si bole muktwi se sibani. Waisa first doro khe movie rok naima kaya kho no first. Abo sok khe. Abo khe movie naibai laiwi, omo mall o phailaijak. Thok rok nabani bagwi Vishal o, Vishal ni five floor o no chwng movie naimani Matrix ta. Ba, aswk khe ma kakha movie naiwi. Ang mokol o naibagra nwng durai durai se. Waisa phano aswk movie naiwi ma kaya kha ang. O movie no naiwi first aswk doro khe ma kamani. Amo twi phano siliya khe se ma kasuk le hai. Muktwi samtai tring tring se. Bwsai bwswk photo kole kai tongma ang tei se. Mana ama nuktwi ya. Lai pha khe phai phuru rok khe nuktwi bo ta. Ba naithok sokha. Tabo kisa shopping khlaigra. Shopping means thok. Mui song sok nai thok kaisa nanai. Hingke tei mwtai. Ang tong bai thok sok. Mwtai nanai. Tei nai ang sana. Ang tong ko chini bo tabo. Omo ang tini khana style bai tong. Nalaigra tabok. Omo thok ko. Kwtwi bo tongo, omo bo tongo. Kwtwi yok bo tongo. Achar, buy one get one tongo. Maggi masala chagra hinwi ma nalangkha. Tani thok le kaisa nalang bo tongkho hinde. Kisa tongkho na, kisa tongkho. Ang nasna, na? Na nailiya de. Na, na. Oro khe kaham khe nukjaya, haiphano nukthang khe kaham khe nukjak tongo oro bwrwi. हम लोग मूवी देख के और विशाल में कुछ शॉपिंग करके निकल गए। मूवी बहुत ही अच्छा है। Nogo sophailila, sophaimani movie ni khobor salai tongkho. Bwrwi chaya thik no hapha chwla no kharsa songlamani ma kala hako hai. Bwrwi chaya kha. Muktwi phaima se siliya ole. Chwla no se use khaida. Muktwi phaima se siliya hai se muktwi phrwi phrwi se phaisio. Hai se ma thwigo. Mai chagra phai mai se eke ma thang se tini dongmani. 11 tani sing khe ba sarai hingke kwrwi time ko thoya ma hingke ba. Phai ba se kamri rok se sui tong ha hingke ba. Tako yani thang phai khe tau mai se khe seler pani ha hingke ba. Mai se time wng tong ha cheng jabo se soklai se hingke ba. Ta mai chagra no. Tabo khe mai chai tong ha. Ha? Mai chai tongo. Ang miya prohorni o ha bai. Ani khana style naithok ha de sabai gra kisa comment khe. Video se banok tongo. O kiting kha khe tongmani ingya. Movie ni khobor hai salai ma tongkho. Hai rak ma se thak si ang le. Ka musuk ma ka mani. Ha kwphwng sai tongma hai khe khorang pai ma kali ang ta. Khorang pai ka musuk se room ro hwnkhe khorang pai kakha mano. David bo sati uthur ma kaya ma tro no le. Hey, theater ni ang kisa. Picasso naima bla. Hit hai se. Muro sa has roja, has roja. Apa serang jal hale movie. Sayara roli. Motro sai mojo moto, motro mangko. Sayara nale boro naile wa abi ka baila. Aro kharsu na skore. Amole nangka tong kharsu ubu pha. Kharsu su kema khunu phororo, bwswk kharsu su kha phororo sai mwtwi phurui phai su ale. Jeni bwsalani tongmung chayani bangwi siya. Bwsala bo tongmung sao. Aba boroni bangwi si nije sakhe mare yakung roi ma khunu su. O thwi phiro ma ka phila kha. Tahas bo twi si phai kare kare ke. Buphano sangele kharsu su gala thwi phiro bahai boni bangwi si thwi phila kha. Hingke bo sala bai buphano ang kharsu su gala. Tahas bo twi si kare kare phai ko. Adra ke naithok jala. Tani mane parents rok no involve wng hai khe bo kharsu sung ha to tei. Problem bwrwi. Bwrwi jayo. Bai ya, boni omono thwi khawro ha ka. Ha? Boni bwsaino. Bwrwi bwsai khe pawni. Sola tongo. Jahaj ni bo hingke sola ya, bor kobol, bor kobol ma tong te. Bor khe jahaj ni pailo. Hingke ba. Hingke bo bono phiyogwi na ha ko bono. Oh, ang phai boni bwsai phaina bole. Tabuk khe maisa bai bai, tei tei bwsano berai thang tongnai phigra. Nirok no phunuknai, amo Sunday vlog ta ani. Bo twi srai khe khe phai kho. Tal twi famous amo, ta suja para ko phai kisa, M no na khe sakamo. S no sna hai khe ba. 200 taka khe. Dam to sar sinai. Hey, tabuk khe boni bo phai ang thangnai sinai, chwrai bai Malaysia ni tei sakla tra bo phaijak hwnkhe ba thangnai sinai ta. Mai rok chabai ha. Huh, lengman ta sidi. Tabuk si mai masa salsani. Mai wari rok soi tong hwnkhe bo doro doro mai chai thang maliya. Somoi kwrwi ni 11 movie se hingjak sao si 11 ta bo. Ri rok soi man, ri rok soi tong rok pha tong hwnkhe bo. Khe tabuk mai chabai ha, mwtrwi phai tong ha. Tini de dai kwdwk ba kwdwk thunai hima songma si tini ne dai twi si sao 7ta khe si. Nahale kulung naithok ta building. Meghalaya. Hai ama khe phunu ya nono. Nono ano sak tha. Bukha bodo bangla no sangra da sak sa song tubo si doro. हम लोग उसका भाई के रूम में आ गई बेबी को देखने के लिए। तो उन लोगों की एरिया तो बहुत बड़ा है, तो उस साइड में सिस्टर लोग और उसकी भाई का बहन, भाभी लोग, वो लोग कुछ सब्जी तोड़ रही थी वहाँ से। Hello, phailiya. तो मैं भी जाऊंगी अभी वहाँ पर और आप लोगों को बेबी को दिखाऊंगी, ओके? Oi, oi. Ma bwsa. Basa role. Thui de basa dro. Thui basa dro dina. Ha? Bono amo khe. Bwrwi ha kuk pa heng kana khana ya to hemba. Baisa sana jai keng ya na. Ale khitong u khitong di gino suwa bo hang jao. Ayo. Mane asa nai khlai la o mui nya na hala ko bo bo. Naithok khana, naithok. Pa, legs pa hem bwlwi. Thaichuk. Thaichuk. Kaya sang. Ai chok di ko. Siring se. Achuk. Achuk. Mutri phaijak lang kha. Thangma ha. Mutri phaijak tong ya de.